2 Raja-Raja bab 22. Yosia berumur 8 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta selama 31 tahun di Yerusalem. Nama ibunya ialah Yedida, anak Adaya dari Bozkat. Dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan dan hidup mengikuti segala jejak Daud, leluhurnya, tanpa menyimpang ke kanan ataupun ke kiri. Pada tahun ke-18 zaman pemerintahannya, Raja Yosia menyuruh jurutulis Safan, anak Azalia, anak Mesulam, pergi ke bait Tuhan. Katanya, "Temuilah imam besar Hilkia. Suruhlah dia menjumlahkan wang yang telah dibawa masuk ke dalam bait Tuhan, yaitu wang yang telah dikumpulkan daripada rakyat oleh para penjaga pintu. Wang itu kemudian hendaklah diserahkan kepada para pekerja yang ditugaskan untuk mengawasi bait Tuhan, supaya mereka menyampaikannya kepada para tukang yang bekerja memperbaik kerosakan di bait Tuhan, yaitu tukang kayu, tukang binaan, dan tukang tembok, dan juga untuk membeli kayu serta batu pahat untuk memperbaik bait itu. Tidak usah diadakan perhitungan dengan para pengawas mengenai wang yang diserahkan kepada mereka, kerana mereka bekerja dengan jujur." Imam besar Hilkia berkata kepada jurutulis Safan, "Aku menemui semula kitab suci Taurat di dalam bait Tuhan." Hilkia menyerahkan kitab itu kepada Safan, lalu Safan membacanya. Setelah itu, jurutulis Safan pergi menghadap raja dan menyampaikan kabar itu kepada raja. Katanya, "Hamba-hambamu ini telah mengosongkan wang yang ada di bait dan menyerahkannya kepada para pekerja yang diangkat untuk mengawasi bait Tuhan." Seterusnya, jurutulis Safan memberitahu raja, "Imam Hilkia telah menyerahkan sebuah kitab kepada hamba." Lalu Safan membacakannya di hadapan raja. Apabila raja mendengar perkataan kitab suci Taurat itu, dia pun mengoyakkan pakaiannya. Lalu raja memberikan perintah kepada Imam Hilkia, Ahikam anak Safan, Akbor anak Mika, jurutulis Safan, dan Asaya pegawai raja. Demikian, "Pergilah, carilah petunjuk Tuhan bagiku, bagi rakyat, dan bagi semua orang Yehuda tentang perkataan kitab yang ditemukan ini. Besarlah murka Tuhan yang menyala-nyala terhadap kita, kerana para bapa kita tidak mendengar perkataan kitab ini dan tidak berbuat selaras dengan semua yang tertulis di dalamnya mengenai kita." Lalu pergilah Imam Hilkia, Ahikam, Akbor, Safan, dan Asaya kepada Nabiah Hulda, istri Salum, anak Tikwa, anak Harhas, pengurus pakaian ibadat. Nabiah itu tinggal di Yerusalem, di perkampungan baru. Mereka pun berbicara dengannya. Kata perempuan itu kepada mereka, "Beginilah firman Tuhan, Allah Israel. Katakanlah kepada orang yang mengutus kamu kepadaku. Beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan mendatangkan malapetaka atas tempat ini dan atas penduduknya, seperti dicatat dalam kitab yang telah dibaca oleh Raja Yehuda. Sebab mereka telah meninggalkan aku dan telah membakar dupa kepada tuhan-tuhan lain untuk membangkitkan murkaku dengan segala perbuatan tangan mereka. Itulah sebabnya murkaku menyala-nyala terhadap tempat ini dan tidak akan padam. Tetapi kepada Raja Yehuda yang mengutus kamu untuk mencari petunjuk Tuhan, beginilah harus kamu katakan kepadanya, beginilah firman Tuhan Allah Israel. Mengenai perkataan yang telah kau dengar itu, kerana hatimu bersedih dan engkau merendahkan diri di hadapan Tuhan, ketika engkau mendengar apa yang kufirmankan mengenai tempat ini dan mengenai penduduknya, bahwa mereka akan menjadi suatu kengerian dan kutukan,
Dan kerana engkau mengoyakkan pakaianmu serta menangis di hadapanku, maka aku mendengar engkau. Demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya aku akan mengumpulkan engkau dengan nenek moyangmu, dan engkau akan dikebumikan di dalam kuburmu dengan sejahtera. Matamu tidak akan melihat semua malapetaka yang akan kudatangkan atas tempat ini. Lalu mereka menyampaikan kata-kata itu kepada raja. 2 Raja-Raja bab 23. Sesudah itu, raja menyuruh semua tua-tua Yehuda dan Yerusalem berkumpul menghadapnya. Maka pergilah raja ke bait Tuhan bersama-sama semua orang Yehuda, seluruh penduduk Yerusalem, imam, nabi, dan seluruh rakyat dari yang kecil sampai yang besar. Dibacakannya semua kata dalam kitab perjanjian yang ditemukan di bait Tuhan itu, sementara mereka mendengarkannya. Kemudian raja berdiri dekat tiang. Diikatnya perjanjian di hadapan Tuhan untuk hidup mengikuti Tuhan dan berpegang teguh pada segala perintahnya, peraturannya, serta ketetapannya dengan segenap hati dan jiwa, juga untuk melaksanakan kata-kata perjanjian yang tertulis dalam kitab itu. Seluruh rakyat pun turut serta dalam perjanjian itu. Raja memberikan perintah kepada imam besar Hilkia, kepada para imam tingkat 2, dan kepada para penjaga pintu untuk mengeluarkan dari dalam bait suci Tuhan semua perkakas yang telah dibuat bagi Baal, bagi Asyera, dan bagi segala benda langit. Kemudian dibakarnya semua itu di luar Yerusalem, di padang-padang Kidron, dan abunya diangkut ke Betel. Raja memecat para imam bagi penyembahan berhala yang telah dilantik oleh raja-raja Yehuda untuk membakar dupa di bukit-bukit pemujaan, di kota-kota Yehuda, dan di sekitar Yerusalem. Demikian juga orang yang ditugaskan untuk membakar dupa kepada Baal, kepada matahari, kepada bulan, kepada rasi-rasi bintang, dan kepada segala benda langit. Diangkutnya patung Asyera dari bait Tuhan keluar Yerusalem ke sungai Kidron, lalu dibakarnya di tepi sungai Kidron. Setelah itu ditumbuknya menjadi debu, dan dicampakkannya debu itu ke atas kuburan rakyat jelata. Dia merobohkan pula ruangan khusus bagi kaum pelacur lelaki kuil yang ada di bait Tuhan, di mana kaum wanita menenun kain tabir bagi Asyera. Semua imam dari kota-kota Yehuda disuruhnya datang. Lalu dia menajiskan bukit-bukit pemujaan, tempat para imam itu membakar dupa, dari Geba sampai ke Beersheba. Dirobohkannya bukit-bukit pemujaan dekat pintu-pintu gerbang di depan pintu gerbang Yosua, pembesar kota itu, yang berada di sebelah kiri kalau orang memasuki pintu gerbang kota itu. Tetapi imam bukit-bukit pemujaan itu tidak boleh mendekati mazbah atau tempat pembakaran korban Tuhan di Yerusalem. Mereka hanya boleh makan roti yang tidak beragi di tengah-tengah saudara mereka. Dia juga menajiskan Tofet yang terletak di lembah Ben Hinnom, supaya jangan orang mempersembahkan baik anak lelaki atau anak perempuan sebagai korban yang dibakar bagi Molok. Disingkirkannya segala kuda rata yang dipersembahkan kepada matahari oleh raja-raja Yehuda di pintu masuk bait Tuhan, dekat bilik Natan Melek, pegawai istana yang tinggal di Astaka. Segala kuda rata matahari itu turut dibakarnya dengan api. Raja pun merobohkan mazbah-mazbah di atas bumbung bilik atas Ahaz, yang dibuat oleh raja-raja Yehuda, dan juga tempat-tempat pembakaran korban yang dibuat oleh Manasye di kedua-dua dalaman bait Tuhan. Disingkirkannya semua itu dari sana, lalu dicampakkannya debunya ke sungai Kidron. Raja pun menajiskan bukit-bukit pemujaan yang terletak di sebelah timur Yerusalem, di sebelah selatan bukit kehancuran, yang dahulunya dibina oleh Salomo, Raja Israel, untuk Asyitoret, dewi kejijikan sembahan orang Sidon, untuk Kamos,
dewa kejijikan sembahan orang Moab, dan untuk Milkom, dewa kejijikan sembahan Bani Amon. Dihancurkannya tiang-tiang berhala, dan ditebangnya patung-patung Asyera, lalu dipenuhinya tempat-tempat itu dengan tulang-tulang manusia. Bahkan mazbah-mazbah di Betel, yaitu bukit pemujaan, yang dibuat oleh Yerobeam anak Nebat, sehingga orang Israel turut berdosa, dirobohkannya juga. Dibakarnya bukit pemujaan itu, ditumbuknya menjadi debu, lalu dibakarnya juga patung-patung Asyera. Kemudian Yosia berpaling. Dilihatnya ada kuburan di sana, di gunung itu. Maka disuruhnya orang untuk mengambil tulang-tulang daripada kuburan itu, membakarnya di atas mazbah, dan menajiskannya. Hal ini selaras dengan firman Tuhan, yang pernah diserukan oleh seorang hamba Allah. Kemudian dia bertanya, "Tugu, apakah yang kulihat ini?" Jawab orang kota itu kepadanya, "Itu makam hamba Allah yang datang dari Yehuda. Dialah yang meramalkan hal-hal yang tuanku lakukan atas mazbah Betel ini." Katanya, "Biarkanlah itu, jangan ada orang yang memindahkan tulang-tulangnya." Jadi mereka membiarkan tulang-tulangnya dan tulang-tulang nabi yang telah datang dari Samaria itu. Yosia juga menyingkirkan semua kuil di bukit-bukit pemujaan di kota-kota Samaria yang dibuat oleh raja-raja Israel untuk membangkitkan murka Tuhan. Diperlakukannya kuil-kuil itu sama seperti yang dilakukannya di Betel. Di atas mazbah-mazbah itu dibantainya semua imam bukit-bukit pemujaan yang ada di situ. Lalu dibakarnya tulang-tulang manusia di atasnya. Setelah itu, kembalilah dia ke Yerusalem. Lalu raja memberikan perintah kepada seluruh rakyat, "Rayakanlah Paskah bagi Tuhan Allahmu seperti yang tertulis dalam kitab perjanjian ini." Paskah seperti itu memang belum pernah dirayakan sejak zaman hakim-hakim yang memerintah Israel, serta sepanjang zaman raja-raja Israel dan raja-raja Yehuda. Baru pada tahun ke-18 zaman Raja Yosia, Paskah itu dirayakan bagi Tuhan di Yerusalem. Selain itu, Yosia juga menyingkirkan para pemanggil arwah, para ahli sihir, terafim, berhala-berhala, dan segala dewa kejijikan yang kelihatan di tanah Yehuda serta di Yerusalem. Hal itu dilakukannya demi melaksanakan perkataan hukum Taurat yang tertulis dalam kitab yang ditemukan di bait Tuhan oleh Imam Hilkia. Sebelum Yosia, tidak ada raja sepertinya yang berbalik kepada Tuhan dengan segenap hatinya, dengan segenap jiwanya, dan dengan segenap kekuatannya, selaras dengan seluruh kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa. Sesudahnya juga tidak pernah tampil seorang pun sepertinya. Meskipun begitu, Tuhan tidak juga berpaling daripada murkanya yang besar, yaitu murka yang menyala-nyala terhadap Yehuda akibat segala kelakuan Manasye yang menimbulkan sakit hatinya. Tuhan berfirman, "Aku pun akan menyingkirkan Yehuda dari hadiratku seperti aku menyingkirkan Israel. Aku akan membuang kota yang kupilih ini, yaitu Yerusalem, dan bait ini, meskipun aku telah berfirman, namaku akan tinggal di sana." Riwayat Yosia yang selebihnya dan semua yang dilakukannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab hikayat Raja-Raja Yehuda? Pada zamannya, Firaun Neko, Raja Mesir, maju melawan Raja Asyur di tepi sungai Efrat. Raja Yosia pun berangkat menghadapinya, tetapi Firaun membunuhnya di Megido, sebaik sahaja dia melihatnya. Para pegawainya mengangkut mayatnya dengan rata dari Megido dan membawanya ke Yerusalem. Dia dikuburkan di dalam kuburnya sendiri. Lalu rakyat negeri itu mengangkat Yoahas, anak Yosia, mentabiskan dia dan menobatkan dia sebagai raja untuk menggantikan ayahnya. Yoahas berumur 23 tahun
pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 3 bulan. Nama ibunya ialah Hamutal, anak Yeremia dari Libna. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, seperti semua yang dilakukan oleh nenek moyangnya. Kemudian Firaun Neko membelenggunya di Ribla, di tanah Hamat, supaya jangan lagi dia bertakhta di Yerusalem. Atas negeri itu, Firaun membebankan denda 100 talenta perak dan 1 talenta emas. Setelah itu, Firaun Neko menobatkan Elyakim, anak Yosia, sebagai raja menggantikan Yosia, ayahnya, dan mengubah nama Elyakim kepada Yoyakim, manakala Yoahas diambilnya, dibawanya ke Mesir, dan mati di sana. Yoyakim menyerahkan perak dan emas kepada Firaun, tetapi dia mengenakan cukai atas negeri itu supaya dapat menyerahkan uang selaras dengan perintah Firaun. Dipungutnya perak dan emas itu daripada rakyat negeri, masing-masing menurut ketetapan kadar cukainya, untuk kemudian diserahkan kepada Firaun Neko. Yoyakim berumur 25 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 11 tahun. Nama ibunya ialah Zebuda, anak Pedaya dari Ruma. Dia melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, seperti semua yang dilakukan oleh nenek moyangnya. 2 Tawarik bab 34. Yosia berumur 8 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 31 tahun. Dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan dan hidup mengikuti jejak Daud leluhurnya, tanpa menyimpang ke kanan atau ke kiri. Pada tahun ke-8 pemerintahannya, ketika dia masih muda remaja, mulailah dia mencari Allah Daud leluhurnya. Pada tahun ke-12, dia mulai menyucikan Yehuda dan Yerusalem daripada bukit-bukit pemujaan, patung-patung Asyera, patung-patung ukiran, dan patung-patung tuangan. Mazbah para Baal dirobohkan di hadapannya, dan tugu-tugu mazbah dupa yang menjulang di atasnya ditebangnya. Dia memecahkan dan menumbuk patung-patung Asyera, patung-patung ukiran, dan patung-patung tuangan, lalu menghamburkannya ke atas kuburan kalangan yang mempersembahkan korban kepada semua itu. Dia juga membakar tulang para imam di atas mazbah mereka. Demikianlah dia menyucikan Yehuda dan Yerusalem. Di kota-kota Manasye, Efraim, Simeon, sampai Naftali, dan di reruntuhan sekitarnya, dia merobohkan mazbah-mazbah dan patung-patung Asyera. Dihancurkannya sampai lumat patung-patung ukiran, dan ditebangnya semua tugu mazbah dupa di seluruh tanah Israel. Setelah itu, dia pulang ke Yerusalem. Pada tahun ke-18 zaman pemerintahannya, setelah dia menyucikan negeri dan bait Allah, disuruhnya Safan anak Azalia dan Maasea, pemerintah kota, serta Yoah anak Yoahas, pencatat sejarah, untuk memperbaik bait Tuhan, Allahnya. Mereka datang menemui imam besar Hilkia dan menyerahkan kepadanya wang yang telah dibawa ke rumah Allah. Wang itu dikumpulkan oleh Bani Lewi, yaitu para penjaga pintu, daripada orang Manasye dan Efraim, semua orang Israel yang selebihnya, semua orang Yehuda dan Benyamin, serta penduduk Yerusalem. Uang itu kemudian diserahkan mereka kepada para pekerja yang dilantik untuk mengawasi bait Tuhan. Selanjutnya para pekerja di bait Tuhan itu mengeluarkannya lagi untuk digunakan bagi membetulkan dan memperbaik bait. Mereka menyerahkan uang itu kepada tukang kayu dan tukang bangunan yang akan membeli batu pahat dan juga kayu untuk penyepit-penyepit serta rasuk-rasuk pada bangunan-bangunan yang dibiarkan rosak oleh raja-raja Yehuda. Orang yang ditugaskan itu melaksanakan pekerjaan mereka dengan setia. Yahat dan Obaja, Bani Lewi daripada Bani Merari, diangkat menjadi pengawas mereka.
sedang Zakaria dan Mesulam daripada Bani Kehat menjadi pengarah. Para Bani Lewi, yaitu semua yang pandai memainkan alat-alat musik, mengepalai tukang-tukang pikul, dan mengarahkan semua pekerja dalam setiap pekerjaan. Daripada kalangan Bani Lewi itu, ada juga yang menjadi juru tulis, pengatur, dan penjaga pintu gerbang. Ketika mereka mengeluarkan wang yang telah dibawa ke dalam bait Tuhan, Imam Hilkia menemukan kitab Taurat Tuhan yang disampaikan Tuhan dengan perantaraan Musa. Lalu Hilkia berkata kepada juru tulis Safan, "Aku menemukan kitab suci Taurat di dalam bait Tuhan." Sambil menyerahkan kitab itu kepada Safan. Safan pun membawa kitab itu kepada raja. Disampaikannya laporan kepada raja, katanya, "Segala sesuatu yang ditugaskan kepada hamba-hambamu itu telah dilaksanakan mereka. Mereka telah mengosongkan uang yang ada di bait Tuhan dan menyerahkannya kepada para pengawas dan pekerja." Selain itu, juru tulis Safan memberitahu pula kepada raja, Imam Hilkia juga menyerahkan sebuah kitab kepada hamba. Lalu Safan membacakannya di hadapan raja. Apabila raja mendengar perkataan kitab suci Taurat itu, dia pun mengoyakkan pakaiannya. Kemudian raja memberikan perintah kepada Hilkia, Ahikam anak Safan, Abdon anak Mika, juru tulis Safan, dan Asaya, pegawai raja. Demikian, Pergilah, carilah petunjuk Tuhan bagiku dan bagi saki-baki orang di Israel serta Yehuda tentang perkataan kitab yang ditemukan ini. Besarlah murka Tuhan yang dicurahkan kepada kita kerana kalangan bapa kita tidak berpegang teguh pada firman Tuhan dengan melakukan semua yang tertulis dalam kitab ini. Lalu pergilah Hilkia dengan orang suruhan raja itu kepada Nabiah Hulda, istri Salum, anak Tokat, anak Hasra, pengurus pakaian-pakaian ibadat. Nabiah itu tinggal di Yerusalem, di perkampungan baru. Mereka pun berbicara kepadanya seperti yang diperintahkan. Kata perempuan itu kepada mereka, "Beginilah firman Tuhan Allah Israel. Katakanlah kepada orang yang mengutus kamu kepadaku, beginilah firman Tuhan, sesungguhnya aku akan mendatangkan malapetaka atas tempat ini dan atas penduduknya, yaitu semua kutukan yang tertulis dalam kitab yang telah dibaca di hadapan Raja Yehuda. Kerana mereka telah meninggalkan aku dan telah membakar dupa kepada tuhan-tuhan lain untuk membangkitkan murkaku dengan segala perbuatan tangan mereka. Itulah sebabnya murkaku akan dicurahkan ke atas tempat ini dan tidak akan padam. Namun demikian, kepada Raja Yehuda yang mengutus kamu untuk mencari petunjuk Tuhan, beginilah harus kamu katakan kepadanya, beginilah firman Tuhan, Allah Israel, mengenai perkataan yang kau dengar itu, kerana hatimu bersedih dan engkau merendahkan diri di hadapan Allah ketika engkau mendengar firman-Nya perihal tempat ini serta penduduknya. Dan kerana engkau merendahkan diri di hadapanku, mengoyakkan pakaianmu, juga menangis di hadapanku, maka aku mendengar engkau, demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya aku akan mengumpulkan engkau dengan nenek moyangmu, dan engkau akan dikebumikan di dalam kuburmu dengan sejahtera. Matamu tidak akan melihat semua malapetaka yang akan kudatangkan ke atas tempat ini dan penduduknya." Lalu mereka menyampaikan kata-kata itu kepada raja. Sesudah itu, raja menyuruh semua tua-tua Yehuda dan Yerusalem berkumpul. Raja pun pergi ke bait Tuhan bersama-sama semua orang Yehuda, penduduk Yerusalem, para imam, Bani Lewi, dan seluruh rakyat, daripada yang besar sampai kepada yang kecil. Dibacanya semua perkataan kitab perjanjian yang ditemukan di bait Tuhan itu, sementara mereka mendengarkannya.
Kemudian raja berdiri di tempatnya dan mengikat perjanjian di hadapan Tuhan untuk hidup mengikuti Tuhan serta berpegang teguh pada segala perintahnya, peraturannya, dan ketetapannya dengan segenap hatinya dan dengan segenap jiwanya, serta untuk melakukan perkataan perjanjian yang tertulis dalam kitab itu. Dia menyuruh semua orang yang ada di Yerusalem dan di tanah Benyamin turut serta dalam perjanjian itu. Maka penduduk Yerusalem bertindak selaras dengan perjanjian Allah nenek moyang mereka. Yosia menyingkirkan segala berhala yang keji dari seluruh negeri milik orang Israel. Dia menyuruh semua orang yang ada di Israel beribadat kepada Tuhan Allah mereka. Sepanjang Yosia hidup, mereka tidak menyimpang dan tetap mengikuti Tuhan Allah nenek moyang mereka. 2 Tawarik bab 35. Yosia merayakan Paskah bagi Tuhan di Yerusalem. Korban Paskah disembelih pada hari ke-14 pada bulan pertama. Dia menugaskan para imam menurut jawatan mereka dan menggalakkan mereka melaksanakan tugas di bait Tuhan. Kepada Bani Lewi yang menjadi pengajar seluruh orang Israel dan orang suci Tuhan, dia berkata, Taruhlah tabut suci di dalam bait yang dibina oleh Salomo anak Daud, Raja Israel. Tak usah lagi kamu mengusungnya. Sekarang perhambakanlah diri kepada Tuhan Allahmu dan kepada umatnya Israel. Bersiaplah menurut kaum-kaum keluargamu selaras dengan regumu, seperti yang ditulis oleh Daud, Raja Israel, juga oleh Salomo anaknya. Berdirilah di tempat suci, menurut golongan kaum keluarga saudara-saudaramu, yaitu kaum awam, sehingga masing-masing mendapat satu kaum keluarga Bani Lewi. Sembelihlah korban Paskah, sucikanlah dirimu, dan adakanlah persediaan bagi para saudaramu, supaya dilaksanakan apa yang difirmankan Tuhan dengan perantaraan Musa. Kepada kaum awam, Yosia memberikan sumbangan pribadi sebanyak 30.000 ekor kambing dan domba, yaitu anak domba dan anak kambing, semuanya sebagai korban Paskah bagi semua orang yang hadir. Dia juga menyumbangkan 3.000 ekor lembu, semuanya daripada harta benda raja. Para pembesarnya pun memberikan sumbangan sukarela kepada rakyat, para imam, dan Bani Lewi. Hilkia, Zakaria, dan Yehiel, para ketua pegawai rumah Allah, memberikan kepada para imam 2.600 ekor korban Paskah dan 300 ekor lembu. Konania dan kedua-dua saudaranya, yaitu Semaya dan Netaniel, juga Hasabia, Yehiel, dan Yozabad, para pemimpin Bani Lewi, menyumbangkan 5.000 ekor korban Paskah dan 500 ekor lembu kepada Bani Lewi. Setelah ibadat disiapkan, berdirilah para imam di tempat mereka, juga Bani Lewi menurut regu mereka selaras dengan perintah raja. Korban Paskah disembelih dan para imam memercikkan darah yang diterima mereka daripada Bani Lewi, dan Bani Lewi menguliti korban. Mereka menyisihkan korban bakaran untuk diberikan kepada kaum awam menurut pembahagian kaum keluarga mereka, supaya dipersembahkan kepada Tuhan seperti yang tertulis dalam kitab Musa. Demikian jugalah dilakukan terhadap lembu-lembu. Mereka memanggang korban Paskah di atas api selaras dengan peraturan yang ditetapkan, manakala segala persembahan suci direbus mereka di dalam periuk, kuali, dan belanga. Kemudian mereka cepat-cepat membawanya kepada seluruh kaum awam. Setelah itu, mereka menyediakan bagi diri mereka sendiri dan bagi para imam, kerana para imam keturunan Harun sibuk mempersembahkan korban bakaran serta lemak sampai malam. Jadi, Bani Lewi menyediakan bagi diri mereka dan bagi para imam keturunan Harun. Para penyanyi, yaitu Bani Asaf, ada di tempat mereka selaras dengan perintah Daud,
Asaf, Heman, dan Yedutun pelihat raja itu. Para penjaga pintu gerbang ada di setiap pintu gerbang. Mereka tidak perlu meninggalkan tugas mereka, karena saudara-saudara mereka, Bani Lewi, menyediakannya bagi mereka. Demikianlah seluruh ibadat bagi Tuhan disiapkan pada hari itu untuk merayakan Paskah dan untuk mempersembahkan korban bakaran di atas mazbah Tuhan selaras dengan perintah Raja Yosia. Pada waktu itu, orang Israel yang hadir merayakan Paskah dan perayaan roti tidak beragi selama 7 hari. Paskah seperti itu belum pernah dirayakan di Israel sejak zaman Nabi Samuel. Tiada raja Israel yang pernah merayakan Paskah seperti yang dirayakan Yosia bersama-sama para imam, Bani Lewi, semua orang Yehuda dan orang Israel yang hadir, serta penduduk Yerusalem. Paskah itu dirayakan pada tahun ke-18 zaman pemerintahan Yosia. Sesudah semua itu, ketika Bait Allah telah diperlengkap oleh Yosia, majulah Neko, Raja Mesir, untuk berperang di Karkemis di tepi sungai Efrat. Yosia pun keluar menghadapinya. Tetapi Neko mengirim utusan kepadanya dengan pesan, "Apakah urusanmu dengan aku, wahai Raja Yehuda? Pada hari ini aku tidak bermaksud menyerang engkau, melainkan menyerang keluarga orang yang sedang kuperangi. Allah menyuruh aku bertindak cepat. Berhentilah menentang Allah yang menyertaiku, supaya jangan engkau dibinasakannya." Namun demikian, Yosia tidak mahu berpaling daripadanya, malah menyamar untuk berperang melawannya. Dia tidak mengendahkan perkataan Neko yang berasal daripada Allah, malah pergi berperang di lembah Megido. Raja Yosia tertembak oleh para pemanah, lalu katanya kepada para pegawainya, "Bawalah aku dari sini, karena aku terluka parah." Maka para pegawainya mengangkatnya dari ratanya, meletakkannya di dalam ratanya yang kedua, lantas membawanya ke Yerusalem. Dia meninggal, lalu dimakamkan di permakaman leluhurnya. Yehuda dan Yerusalem berkabung karena Yosia. Yeremia mengarang sebuah syair ratapan tentang Yosia. Sampai hari ini, semua penyanyi lelaki dan perempuan menyebut-nyebut Yosia dalam syair ratapan mereka. Hal itu menjadi adat di Israel. Sesungguhnya, semua itu tertulis dalam nyanyian ratapan. Riwayat Yosia yang selebihnya dan segala perbuatan baiknya selaras dengan yang tertulis dalam hukum Tuhan, yaitu riwayatnya dari awal sampai akhir. Sesungguhnya, semua itu tertulis dalam kitab Raja-Raja Israel dan Yehuda.